Assalamualaikum dan selamat pagi bos. Masih bersama Mak Seleb Mancing Santai. Ini sekarang saya sudah sampai di Sungai Berantas bos. Pagi-pagi bos, jam 8 mau mancing. Tadi bawa umpan 2 aja bos, umpan cacing sama umpan cekutru. Nih cekutru bos, kasih Mas Black kemarin. Nah spotnya di sini bos. Wah, di mancing di bawah situ bos, kita bos. Itu bos spotnya bos, nanti mancing di bawah situ. Ini area naik, sebenarnya mau mancing pakai umpan rumput bos, tapi ya kita coba aja lah nanti pakai cacing, cekutru sama kalau memungkinkan pakai umpan rumput. Oke bos, sepeda keseruannya ikutin terus mancing santai Mbak Seleb. Oke bos, ini mau nyobain umpan cekutru bos. Wah ini cekutru ini. Kemarin dikasih Mas Black bos. Ini ada sisa dikit. Ini akan kita coba di sini. Oke, sama umpan cacing bos. Ini kebetulan bawa umpan cacing. Oke, lanjut bos. Bos pakai cekutru dapat ikan berot. Dari tadi makan ternyata ikan ini bos. Ikan, aduh wow. Kalau ikan ini yang makan pasti ditelan bos ini. Ke dalam. Oke lanjut bos. Wih, strike bos. Ini lagi. Lagi bos, strike-nya bos. 2 ekor. Dan ditelan lagi bos, operasi lagi. Ini bos dapat ikan ini lagi bos, ikan berot. Tadi udah dapat 1, ditelan terus dioperasi ini. Nah ini udah mati, ini dioperasi, ini kayaknya harus dioperasi lagi nih bos. Nanti kita bawa pulang aja, kita goreng. Oke Mas Seleb.
Oke bos, ini kita mau nyoba pindah tempat dulu. Ini airnya naik terus bos. Sudah mulai nggak makan ini ikannya. Ini sekarang sudah sekitar jam 10-an. Tadi berangkat jam 8. Bos, airnya naik terus. Ini kita coba spot baru bos. Nyari spot yang memungkinkan untuk dipancing. Karena ini airnya naik terus bos. Oke bos, langsung menuju spot baru bos. Oke bos, ini di spot baru kita coba pakai umpan rumput bos. Siapa tahu mau makan. Ini udah airnya naik terus. Jadi agak susah ini, semua rumput terendam. Tapi kita coba aja pakai rumput bos. Oke, lanjut bos. Tetap semangat. Waktu udah siang bos, ini tadi nyoba pakai umpan rumput sudah sampai setengah jam, ikannya nggak mau makan bos. Ini kita pulang aja dulu, mungkin nanti sore kita akan lanjut mancing lagi di sini bos pakai umpan rumput, atau mungkin nyari spot lain. Nah ini tadi perolehannya cuman itu bos, 2 ekor aja ikan brot, lumayan bisa digoreng ini dari gurih. Oke, sampai ketemu lagi di vlog mancing saya selanjutnya, mancing santai Pak Slep.